bayang balik. Di lagu Solok Ganti yang kandak Kapundan Tuo, kami rombongan pegawai dari Salim Pawang, ekspedisi Ligarsi, Seriang Putra Paris dan kawan-kawan ke di Papanjang Bana 150.000 leka lagu iko. Tapi seriang di lagu iko dari lah larui. Kami mohon izin ya tinggal ladun sanak samantaro. Kami nak dulu babalik pulang dan mohon maaf salam bogoro tadi kita dek lah bagarah dan bermain kato. Nyampang kau duta singguang kanai teki sire kau turun dapat digurau bari lari lama lawa. Terima kasih ekspedisi Ligarsi Putra Paris sebusang rombongan dari Salim Pawang. Selamat jalan dan sampai bertemu balik kita di Gurau. Pak Mir kau pasan Delia Putra Paris Bang Jois indak kau salam bagai Julia kau pulang kau ya. Ya Bang Jois. Ekspedisi Ligarsi basalam bagailah Joyson Julia dan kawan-kawan bagai. Apa Putra Paris? Ocha, kini giliran Ocha. Duduklah dake Bang Fadli. Lah kami kosongkan bangku. Terima kasih Bang Joyce Jorombongan. Ai bagurau neda oi malam kini lalayoe Kapundan tuo neda iko kanda anyo lalayoe oi iko kanda anyo Gara malako rendinyo Kimanyo kini lanyo kini tolong disampai. Tolong boleh di lagu Kepompong ke kandak Pamir Kapundan Tuo tikam lah boleh ke salah boleh. Satampang Baniah Temudo, selamat datang. Ya, 20 ton ke dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto Satampang Baniah dan baru tiba di Papanjang. Ucapan selamat bagura dan salam kepada dusanak kita yang datang pada malam. Ya sekali lagi rombongan Satampang Baniah selamat datang. Lia tadi kan jo Bang Joyce Jo Toke Onda dari Pariaman tak teragak perlu Lia kabar salam kalau Lia turunlah ya. Ya, Satampang Baniah bencana kita dari Pincuran Tinggi Penyalayan 10 Koto. Pak Ji Mahendra izin dari Padang Panjang. Pak Ji Mahendra begitu Pulau Pacah Manih mohon izin sidang dari Biko. Ya terima kasih Pak Ji, selamat jalan Pacah Manih. Balia ndak teragak puluh basalam jota ke Honda ada Payaman.
kata pula lihat ya. Kawan-kawan dari Payakumbuh kan lihat 20 datang. Ya Bang Cabiak ndak teragak kuliah ke Payakumbuh ya. Tolong ya, kalau ilai teragak tolong imbau Bang Cabiak ke muka. Dangakan banang onde de Bang Cabiak olalai oi toke onda onde ai kana do pulo lalai ai kana do pulo batanyo dene ka Amir di maduduk Bang Cabiak malam aku Pak Amir tolong jawe kamu ai kok disimpan dagang sakato jadi penyakit nedang di kambang banyak lalai dasang saronyo depa onde sasaronyo baiklah kamu ku Bang Cabiak dene Bang Cabiak laulanyo Sebentar dulu. Alia kata sana boleh. Kau dari Pak Wali mana? Tolong goyangkan badan seketik ya. Mainkan goyang 2 jari itu ya. Cali ala bana de Pak Wali kini kamu ko dedang abialah denai dedang oi baden dang juo nang kandung oi baden dang juo onde ule bulu lalai ala maju bulu nang kandung oi la maju bulu Sabantar ya. Tadi ya bertanya nama Bang Cabiak basalam lah kamu ko. Sabalun Bang Cabiak tagak basamanya lami ya. Tolong jalaikan dulu. Dah sampai 3 ya. Beko tak salami permainan orang pula Bang Cabiak ya. oi saja Abang Edi ndak pai bagurau lalai ala setengah tahun dede bapang ko de marando kapundan tuo de marando one sampai kini lunado juo dape gantinya lah setengah tahun ni mereka. Jadilah marando ya. Mulai kini Bang Edi balik ke gurau. Sebab salarit selamoko mak ko balik bagurau. Nania hendak kunduang marando jo ya. Kini kalau marando bagurau balik. denai nama indah onde kini picayo lalai oi de Bang Edi onde ko banyak adu tonyo Pak Amir oi banyak adu tonyo aradu dene dinyo Bang Cabiak tak kalah kamu Apa kau dari pasan Bang Us, Mak Anto, Bang Edi jangan menyuruh-nyuruh duduk dekat juragan. Orang tak ada razia lah ya. Kalau percaya akan dia tentu bertambah rukun iman wajar. Ya, tolong Bang Edi, Mak Anto. Dekat juragan ku duduk zaman jajar orang tak ada razia lah ya. oi itu tandonya kapunan tuo denai marando de Bang Edi lah puce bigi denai one de marando de dauda indak juo picayo biar dibawa ke Solo dicaliakkan surek kunyang ambone da itu buktinya oi nande mama cipola dan mau alai bagurau ai cando Pak Awali ai cando Pak Awali garam dan dinyo
murah rasaki urang simpang rumbio lalai oi saja inyo da boy oi la ampe tigo deda oi la ampe tigo oh dimma nyokini dimma nyodeda dimma la ko nyokini Oi nako ayu ne adi angkat maraso iri ya mangaku pulo ndak balaki oi la sudah iko ama oi la sudah iko oi karang dan Tapi yang cemburu kalau ayu nio murah rasaki mengaku marando lah. Balik pantun. Dah jaleh mana ada ayu kau pesan kemudian tua ulang pantun tadi baik. lah jaleh murah rasaki simpang rumbio pantun nambo ba ako iri isi ade iso nasawa onela iso nasawa indah amanyi makna niko sabana buru alalai sabana buru dialah ko indah kada pede lain juo joda boesa joda awa minta abisu alalai awa minta abisu pado mengaku pulo apo marando gini datakaho onde nanakan dua ngoi mungkin karena lampang kapalo dene de ema edi macayo jo ama peke lalai aku amarando pulo mengaku adene malam kini da boy dene lama-lama kini de Amelia Cimel banyak nama ge balanjo da boy ayu kada boy sajo minta abalanjo lalai minta abalanjo Batu atau nak dendang ko je suko ngaku barando silia ko acok bana mengaku barando tapi di simpang Rubio ada lagi yang panjangnya pasan Pak Amir tapi tidak coba kami aminkan untuk tuan yo dah ya kita tinggalkan dulu Kapompong Kasolok Gantiang.